Naşikê û danayê to bê zeman. Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Keywîs Revîn. Dîn îman û parîman her niştiman. Dîn îman û parîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Kes nebe kurdin mirin, kes nebe kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Gelî temaşevanê hêja û delal, êvara bi xêr. Em dibînin giş bi xêr û xweşî bin. Di va rojê xêr de em silavek germ ji we gişar dişînin bi navê xwe û bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanê Kurd li Kurdistana Sûrî. Silavên gelekî germ ji we dişînin vê êvara han. Û hêvîdar in em wextek xweş û mufîd bi hevdu derbas bikin. Îro xeleka me belkî a 19 ye, em şaş nekin. Û her wiha yanî subjectê mewdûa me jî mewdûekî neh e. Belkî ji gelek temaşevan û dost û heval belkî gelekî ser û ser wê nanizanin. Lê ez ê yanî ez ê mehwelatê xwe bikim wilo fikirê bibesitînin û yanî efkarê wê nabikînin wan bi terîqa gelekî hesanî û sehl. Her wiha ti background ne lazim e, ebeden ne lazim e. Yanî tiştê giştî îro ser pişta min ser li bermeceyê, bermeceyê programming û bêtir ev lûgatê bermeceyê ev yekê virtual program language. Ev lûgat bermeceyê mer'î derketin ev ê hesanîn in ji bo zaroka kar tên kar têr dibin û ji bo tedî bav û dê û belkî ji bo yanî kîjan xelkê hemû re belkî yanî hêja mufîd be yanî. Îca ez ê xelekê bikim sê çar wilo mewazî'ê sê çar perçeyê wilo muxtelif yekdû û di perçakî wana de jî em ê ji we bêjin û ev xeleka îro belkî em karibin bihêlin ki bibe şuxul ji hinkar. Yanî mecalê IT û mecalê information technologya bibe şuxulek ji wan re. Ev bermecê karek yanî karekî gelekî hêjayî ye. Fa êg ev yanî ability cemana han be, qabiliya han cemana han, kêfa wan a jêr bê. Rastî lê min tişkî gelekî xweş e yanî. Tişkî gelekî wilo şîrîn e yanî rastî. Û em dibê qey, em dibê qey yanî hesanî ne, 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 ne zehmet wilo wek xelk jê ditirse. Ji xwe ez ê îro ez ê ji we ez ê pêş we kim û ez ê ji we bêjim bê bermece çi ye. Yanî coding bi îngilîzî jê re dibêjin û carna jê jê re dibê programming. Coding termîz yanî coding bêtir vê ji tariyê li vir Brîtanya kar tînin dibê coding. Ê me li welat wî çaxê me digot me digot programming li ber me çi ye. Ew me çi kar dikir me program language lûgat li ber me çi. Ez ê îro wana kiştika ji we re bêjim bê çi ne vana ye. Ê yanî wê xweş bi ku hûn zanibin bê bermece çi ye yanî. Heta êg yanî ma di xelekê de nikarin mubermica çêkin yanî di saetkê de yanî. Bes fikre belkî yanî giring e ez dibê qey ez dibê qey ji xelkê hemar. Yanî ji zarokê sê sala çar sala dest pê dikin û heta kî bijî nas bike bê bermecê çi yê baş e. El eqel êk ana piştî vê xeleka han wê bêtir zanibin bê çilo teamilê bi elektroniyata dikin bi şekil am. Ferq wê ferq ter bike piştî nas bike bê fikra êna çi yê bê wê çilo tê çilo teamilê tu çilo bi mobayla xwe re dike û tu çilo bi teamilê bi kompûterê xwe re dike wê wilo terîqa mirov bi teamilê pê re lê nû lê mirov nas dike bê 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 alîkariya êna çi yê mekanîzma êna çilo ye. Ez ê bihawînim wilo fokus bikim piçkî şewqê bidim wê wa qorzekê wilo jî yanî. Û programek heye gelkî ana mişhûr e. Li wak bermecê yanî yanî ne belkî nihe 19 sal derketiye. Navê na Scratch. Ew luxa bermecê han zarok bi kar tînî. Gelkî ji bo zaroka baş e. Di medreseyê Ewropa di gişa xistine menhecê xwe de. Û vê Scratch didin tilab. Yanî wana pê naskirin din lê nû lê nû bin wêna de wek riyadiyatek bilind heye û lojîk û mentiq tê de heye. Yanî wana de elmî mentiq. Ew bi xwe wek lîskê ye yanî yanî êk ana îro zê pêş wekim mut'a ye yanî yanî mirov wek mirov ji xwe re dilîzî yanî bes ew bi xwe mirov mirov dibermicîne. Mirov riyadiyat bi riyadiyat kar dike. Bermicê û riyadiyat ji xwe gelkî nêzîkî hev dûn yanî. Îcar berê ez dest pê bikim jî ez dixwazim ji dost û hevala bêjim êg bixwaze bes li me guhdarî bike wilo ser mobayla xwe ya wilo çik bike yanî that's fine no problem it's okay bes êg bixwaze ev temarînêk jê çêkin bi mir bitabiînin Em ê bihêl wek eflam kartona me çêkin yanî. Ev çîrok mîrokê pîrik û kalkê me bi rastî giş lazim in giring in hinek wek bê yanî hinek xwe ji xwe re bikin kar û şixul û karin karin şirka pê vekin karin bikin yanî yanî bifiroşin va aqniyê televîzyonê bifiroşin yanî munezemata ya ji xwe re têxin youtubê xwe de strana pê çêkin vîdeoklîpa pê çêkin. Vaya kiştik îro em ê em ê qala wana bikin ji wer bêjin bi çilo karin yanî. Ez ê bende we bim ê kompûterê xwe yanî ê kompûter pê re hebe kompûterê xwe vêxînin û herin Google û hûn ê herin dora bes di Google deynin Scratch Scratch dê ana pêş wekin. Scratch yanî bi îngilîzî Scratch wek dibê el xedş. Şixtok, kurdî belkî navê na şexbeta ew şixtok ew şixtke ew wextê destê xwe dixurîne tu çî dî ew navê na scratch. Nav wilo yî yanî navê navê birnamcê wilo yî yanî nû ala esas mirov mirov mêjiyê xwe çî dike carê wextê wilo tu difikire de hewlo dike tu wilo dike ew han jê wê scratch. Ev birnama îro ez ê ji wir ser biaxivim. Gelekî giring ji dê û bava re jî û ji zaroka re jî. Û gelekî gelekî giring ji ê di zarokê wana addicted bin û wilo mudmin bin ser înternet û ser lîska ev bername han dermanê wana ye. Leno evaya jî lîskê bes karin pê întacê bikin. Pê karin bernamica çêkin, întac bikin. Gelek dost hevala ana belkî ev ê ana êk em hevdû dibînin hûn me temaşe dikin em jî wer diaxivin em giş komputer ya ya mobayl ya kar tînin. Tiştek em kar tînin ev applicationek em kar tînin, beramicek em kar tînin û ev tetbîqatek henin Windows û ev tetbîqatê me yê ev giş bernamecê hinka çê kirine. Hinka dîzayn kirine, hazir kirine ji me re û ême em istixdam dikin. Wek tumbêla, wek motobîlê, wek yanî kar, seyara. Hinka çê kirî bes ême em dajo. Em dalimin bes ne me çêkirî, ne me Toyota çêkirî û ne me Mazda çêkirî. Hinka di çêkirî. Ne em seyara Mercedes xwe dikirin, em lê siwar tên, em îstîmal dikin. Bes ne me çêkirî. Îca her wiha bernameyê komputer jî ne me çêkirine. Em îstixdam dikin meyzatê wan. Ne me Microsoft Word çêkiriye. Em Microsoft vedikin û em ji xwe re tê navê. Ne me PowerPoint çêkiriye û Excel û ev tetbîqatê êdin dirê mobayl kiştikî jî ev tetbîqatê benka û vana kiştika ne me çêkirine. Bes em kar tînin. Ana lugha bermecê a gidihêlê gi tu bernamica çêk. Yani tu bernamicekî çêkî şirka kir, ji munezema kir, ji xwe re, ji mala xwe re, ya ji zarokê xwe re, ya ji medresa xwe re, ya ji koleja xwe re, ya ji mujtemeyê xwe re, tu bernamicekî ya applicationkê ya tetbîqatkê tu çilo çêke. Pirsê gihenin Birayê birayê Abdulxan Tildarî ji xwe ez gelek silava jêr dişînim ew û birayê me Abdulbaqî Huseyînî alîkariyê min dikin bi rastî di kontrolê de gelekî silav û rêzê germ ji we re û saeta we xweş hûn vê alîkariya gelekî muhim ji me dikin. Bes ca pirsa ina diye hebeza beramij ilmiye lil atfal ala şekl el'ab. Eva hanê birayê Abdullah. Eva hanê scratch. Tu îro piçkî birê xwe guhdarî bike ez ê eyn ez qala wê nadikim yani. والابتعاد عن الشيء البنك البنك توك وغيرها من البرامج التابعة. شخو ايرو يعني اف جي يعني ام جي يعني اف دوزام هي يعني. از بالضبط از بحاول از فيديو زي وهون بين بتشقاصي خوش يعني ولو مثلا وقت پسیک تینه دهله باز ده یا میاو میاو بکه یا مرو بوک تینه دهله براقصه یا مرو سیارا تینه دهله بمشي مرو چتکه برمجه مرو چتکه مرو دهلك بمشي بتعليماتها نه انه ليسك بري هي تتعلم السر بينا باجوا هذه النقطة هان بي ناس يعني لازم بقولوا بتر بوضحين اگر ناس كربو باش ناس نكر بيجي جارتي دوباره بكون بزمان كي دي يعني. دبي باقي بدفيدي ما تقول لك خورتن جوان بروجراما درست دكن. قال لك خورتن جوان دكن. وهروها قال كي جرند يعني تشتيك برا باقي بيجي براسي قال كي مهمه سباسينات كمسر قال كي جرينجي و قال كي جرينجي بيتر ايج وقت الجمانة هاي بروجرام وقت ير لازم. ولو مجي مجول مجيبون جير لازم. مود يعني أو يعني إيه قد كان أو جير لازم. وباك جراوند بري يعني سويا ثقافي جيرنا لازم. نشرت يك مثلا خندبي يعني خندبي يعني بتشكي مواد أساسي يعني بتشكي مثلا بلكي صفا جارا بين جاش الشا خندبي بلكي بس بي يعني. طبعا جا هات بلند بون جا كيف جا مجال اكاديمي ده او مثلا دي. بس اما تشتغي ما يرو قال هنا كان سويه ثقافيه جمالنا لازم. يك بس أنا يعني بتشكي بخوينه بس أصلا فيرتشوال يعني مرئينه يعني جيش صورته. اشتغالي كي نرو يعني تعليماتنا بري صورة سرهي لوجو يعني وك ايقون وك ايقونات أنا مروتين هبدو تركبينه ودي ببرنامج. باش لازم تشكيل ذلك بيجم وبريق از دست بي بكن. وايج الكمبيوتر خوجي حاضر كربن. اگر تمام جوان جاهز من الكمبيوتر حاضر كربن. دوی بس من سكراتش بعربي دين تشد بالانجليزي دين تشد قدين سكراتش. وحسابك شخور تشيكي سي دقات خو يعني اشتر بنابه تشي ايميلها تشي وباسورد شخور دينه حسابك اشتر شيت كي دورا جا تهر ايميلها خو فك فا لينك اشتر شاندن تقول لينك ام خت در باس بسكراتش زي فيش وقت طبعا. Ez ê ana pêş wekim û ez ê dûra ez ê mişarekê bikim, ez ê pêş wekim bê çilo yê şiklê bernamcê yanî û dûra ez ê vegerim mewdeyê xwe yê dî yê hîna min qetandin. Bes ana ji bo heger hinek hazir bin ji bo ke yanî melel bi wan arçin. Ez ê ez ê şaşê pêş wekim û ez ê bes şiklê bernamcê pêş wekim. Vay şiklê bernamcê vî şiklê hanê yî. Bernamc wilo yî mero di vê dekê derbas dibe scratch eva han scratchê. Ez li bende ma nehta vebe. Wê ana vebe. Belkî di sê sefhan bikiribûn heta ku çek dikir wayê. Em ê jêr bê new project. Ez car dibêjim ti yanî xelfiye û zanebûn jêr ne lazim e bideyî yanî. Nê ne em ê fikrê bêjin yanî. Û ev beramcek esasî tê çilo bihêle gi masî yanî ya bisebihin ya min minîk bifirin ya seyare bimeşin ya zarok biraqsin ya pisîk nemiyewê bikin. Em ê va tiştê wilo pêş wekin yanî îro. Yanî hesab wextê li cem e. Yani ez bes besa yani wextê ez online bim ser bernama me televîzyonê me werdê cihaz kêm dike û ev jî ji bo piçikê de xirab bes tişkê tune wa bû. Ava ev e bana û ez ê dûra ji wer bêjim. Yani ê herê scratch dûra jêr bê sign up jêr bê sign up tescîl el duxûl yani. Duxûl heye tescîl duxûl heye. Ê we divê hûn bisecilîn derba ewil. Derba ewil divê hûn bisecilîn. Wextê bisecilîn ji te bê navê te çi yê û Tirkiya welatî yê. Her wiha Tirkiya welatê dê çêdibe yanî û e-maila te dixwaze. Û dûra we ji te re bê ka username yanî wek wextê tu ji xwe re e-mail kê çêdikî. Wek tişkî wilo wextê tu çêdikî yanî. Fa wana giştik ti mişkile di wana tune rastî. Giş yanî hesanî. Piştî wê na cawê bernamca Scratch derkeve û ez ê ez ê wer alkem. Niha vaya vaya min çêkiribû kod ev kod e. Ava creating project dest pê dike. Çikî yanî ew xwe ji wilo hesantir ê wel cem we jî am sedlên ê me te dî ez online im. Fe ev bernamca hanî bernamc wilo yanî. Ê wextê ku derbas bina helbedekî wê jêr bê sign up sign up yanî teşcîl bib muşterek iştirak ji xwe çêk yanî. Ê mana iştiraka min navê na kam donê yanî navê şirketa tê dişixule kam don 090 ê yanî fem nav nexeyre. Bes tu çi navê ji xwe çêk navê kar bike azad navê xwe kar bike yanî navkî wilo seh çêk azad 22 çêk mesela wilo wê çêdibe yanî. Fe loga vê bernamca hanê wek vê pisîka hanê ev kate ev bi îngilîzî navê na navê na sprite sprite. Di dû ez wer bêjim bi sprite çî jî ew bi xwe sprite xweş jî hûn nas bikin bi îngilîzî peyvek nehê yanî. Bes wilo wek cin wek yani carê pîrka min rehma Xwedê lê bê digot pîrabok digot pîraboka min heye. Sprite wek pîrabokê bi rastî bi îngilîzî wek ew yanî wek tişkî ne cinî jî bes gelkî nêzîkî pîrabokê wek gor pîrkam qal dikir. Kainkî xurafî yanî wek erwah ê ezmanan yanî sprites. İca elmuhim em ê ana dûra bihêlin ev vehanê baz de ya miyaw miyaw bike ya dikare bixeyrîn bike kûçik bike û dikare ji xwe re suretê tu bixwaz deyne. Vê dekê ev vehan ev cêk mirov koda xwe çêdike beramca xwe çêdike ev jî kod in hazir in tê wana bîn hevdû siwar ke û tê koda xwe çêke. Fe şiklê bernamcê vî şiklê hanê yanî tu dibînî wilo gelkî besît û ev sefha vala em ê koda tê diçêkin yanî. Û bernamc navê na Scratch ji xwe hevayê Scratch hege hûn dibînin C S R A T C H Scratch. Birayê Abdulxan Tildarî dikare ji min li ser şaşê deyne Xwedê ji te razî. Belkî hinek nizanin bê spêla Scratch çi ye lê ez dikarim li ser deyne belkî divê. Alîkariyê mir bikin deyn gelekî baş. Ez ê stop sharing bikim ana ji bo ez qala bermece ji wer berî gize. Bes evana çima ana min ji wer got êk bixwaze hazir bike ji xwe re va ez ê yani piştî 6 7 deqê de û 10 deqê de ez ê dest pê bikim. Bes berî wêna ez ê ev mewadiê dî min ji wer hazir kiribûn bê çi em ê ji wer qal bikin bê bermece çi ye, lugat bermece çi in, çi meniya lugat bermeceyî, çilo bername çê dibin, feyda wana çi ye, kî kar çilo zê bibim mubermic, yani me va pirsê hanê kiştika bi cewab bîn. Wellahî berê giz dest pê bikim, scratch saeta we xweş, hewayê zingil datanî wa gişa danî scratch saeta we xweş, hewa scratch wilo yî. Xwe tu deynî scratch.com tê here موقعê wêna û tê jêr bê sign up ewilî jêr bê sign up sign up tescîl duxûl yani. Di berê hesabê te hebe wekî emailê yî yani tê jêr bê sign in. بمعنى اخر يعني scratch kar dike online yani ne برنامج ne لازم تداخل سر جهازي ne وقت Microsoft Office وانا يعني تشتك جير ne لازم كل ما هنالك صفحه ويب وتكاره programê xwe ser wêna çêk yani. برنامج خطير للغايه سهل للغايه و متقدم تيد متقدم للغايه يعني تيد بي روبوتا çêdikin yani بي strana çêdikin و فيديو كليبا وافلام كرتونه افلام كرتوني انا كنت يعني ميكي ماوس وانا çêkirin yani. Ev çîrokê me yê Kurdî hinek ji wana dîk dîko sayî spîko wana bi scratch çêkirin yani. û ev çîrokê dî henin jî mefrûd hinek gişa nû vir çêkin yani. û gelkî sehale tev yani tev musîqa bû tev tev strana tev dikin û şî birevdû çêdikin يعني. ويا عبد الخان انا نزلت برنامج وما طلب مني التسجيل. برنامج نحو جد داخلي ما انا حد فيت درباس بوك او متري دركب في وقت شو درباس في ايميل اخوه في حسابات الجامعه هبي حسابك شخور تشيك في حسابك شخور تشيك وقت شلو ايميل تشيك يعني ان قلت بعربي كارتك والله ما عربي بكار نكدي يعني بس قرقنا بينا تسجيل الدخول يعني او اشتراك دفيت اشتراك بك يعني مشكلتنا نسخه اخر يك اونلاين واخر يك كذا يعني ما مشكله كي نسخه يعني any version ونحو جيت application هنا داخل سر جهازي اخويا اونلاين ويب شغل يعني وقت شو درباست ب Gmail اخويا يا ياهو يا وانا يعني وقت شو درباست ببي بي سي وقت شو درباست باي موقع وينها يعني واما مت موقع كار بكون امي اونلاين كار بكون يعني طبعا ميزات هنا قلكي بسيطه اللي دورا قلكي يعني تدي قلكي متقدمين شيء باش انا از خوازم تشکی جی تماشا من بيجم از قلكي بهيفي من جهون يعني بنتيجه مروش يعني خبرتها خود اشتغله ويعني مهارة يعني تشتغل مرشي خلال 25 سنة يتري 25 سنة في مجال كان يعني انا ام يعني زي بناش يقولوا براتيج ور دوستایی بگرمی بس از بقي كل ما اشتغل في انا زي خدي يعني از كلكي از باش الدنيا قريا وما باش كيف كر وما باش عاجبون ديت يعني ما الدنيا الهدو خشت كلك يعني مثلا من اليابان كان من طوكيو كان ما جامعاتي وانا اوروبا شي قريا انا يعني الولات ما الجامعه كارد كر وبراك زي ما هقول معاون يعني ما قال لك ديت انت حياتك كيف وما خابينش اها شو ما زرود بيجم قال لي جامعة ما تشتك برمجة خشتر دعمل خود نديتي متعة يعني enjoyable او برنامجك كود كي تتشيدك يعني ودورا وقت تشغلين او برنامج تشغله يعني احساسك دب من ورشت يعني ابا creation يعني اف تشتي بيجم ايه نجربان عند نظام بلكي انا نظام بيز بيشي يعني بس ما قالك بشكي مروج يعني ثقتها مروج يعني فإيمج متعة حياتي إيه مديت عمري. Min ji ber me jî hîn xweştir nedîtiye. İhsas axir yanî wilo mijûnik dî yanî. Dizanim mirov dibe wek kiriyê tişkî çê dike yanî mirov dibe wek alîha. Wek tişkî wek tişwer meselen carê hîn wa min gunda bûn te dî lîsk mîsk tune bûn ca bûk mûk bi heriyê ji me re çê dikirin yanî. Bes ca dûra ew ê han wextê dişixulê û ken ew ruh dikevê pê yanî. Û ken ew carê wilo wek golikî ji me re çê dikirin ya meselen ahlê me ya wilo yên timsalek çê dikirin ya wilo yanî. Ewana ca wextê diherikin tu wana diherikînî yanî mirov dibe wilo tişkî ihsaskî dî yanî. Bermecê yanî mut'ak hail tê de heye biseraha. Ev nuqta hanî bû dixwest ez ji we bêjim. A di dua mubermicîn exla muwezzif in, exla yanî însan in di dinyê de. Di dû le'bê futbolê re, di dû Messi û Maradona wana re Îca mubermic in. Yanî meaşê wan gelekî bilind in. Teleb gelekî ser wan heye û her wiha ev teleba han tim bêtir û bêtir dibe yanî. Ez ne qala mustexdimînê komputer dikim, ez qala ê bernamecê komputer çê dikin. Ew han navê na bermec in. Û ez dibêjim kî bi karê çêke. Hemed Nûrî êvar baş ser çava ser sera Nûrî xal baş wallah ez yani nav cana jê te dî im şexta jî birê me yî ser sera ser çava. Mubermic hêjayî ne yanî pere yanî gelkî hêjayî ne. Di dinyê de û kî bikaribe mubermic û ê dihesê wilo zarokê wana mejiyê wana wilo paqij e û zelal e û çêkê wana bidehfînin bibe mubermic te gelkî gelkî baş e û karin xortê me û qîzê me û gencê me giştik karin û ji xwe ew yani careke din jî min xelekê din jî qal kir ew fecwe reqemiyê tune yani ew wextê tu bibe mubermic tu jî wekî Amerîkî wekî Swêdî bibe mubermic yani. Ewana bes çi halê wana hîn wextê zaron wa datînin ser ji bo ro dehba nar çêdibe û dibin tiştek. Lê ême ana ew firset li cem me heye bes em istemal nakin yani. Û dûra em dijin em diçim em newe xelkên jî yanî wilo jî piçkî negilkî yanî ne edalet bû. Wextêk em ma ana vay komputer muteweffir e yanî. Em bi qey elhemde berî muteweffir û negilkî wilo zehmet e yanî êk karibe wilo piçik yanî komputer ew bigê înternet yanî. Û be'elmîn beramca çêkir. Xwedê ana divê nîv saeta nîv saetê ez ji wir bijim yanî ez ji wir bijim bi bermece çi ji pêş xwe kim hûn ê bibînin bê çilo psîka me miyo dike ya masiyê me ya min minê difirre ya bi şiklî hanê. Ne wilo yanî zehmet in ebeden. Taban cakterî kitêb henin û mewaqe henin çi yanî tu ji xwe ê bixwaz ji xwe bike kar. Em ê me lê nû em ê fikrê bes el fikr el idea yani em ê fikrê bêjin yani. Ma mero nikare di saetkê de û te dî di ser televîzyonê ne wek mero di sefa de bî yanî. Bes em ê fikra wê na ji wer bêjin û em hêvîdar in ku kêfa we jêr be yanî. Em jî dixwazin ku kêfa xwe xelkê jêr be yanî. Baş. Bermece çi ye? Ew xwe bermece yani bermece çi ye ca? Programming û coding çi ye vaya? Ew xwe fira ji furayê riyadiyat ye. Esas yani riyadiyata muteqeddim ye. Wextê ku komputer çêbû yani sitînata de ji qurnê çû yani şolê 56 salî çêbûyî ne zûdeyî yanî. Mamoste Xalid Behlewî gelek silav û rêz te re ez gelekî kêfxweş im ku tu me guhdarî dikî û ez silavên gelekî germ ji te dişînim mamostê me yî delalî merivê delalî yanî bi rastî gelekî muhterem ez te tadeyim ser Facebook jî ser postê te yî gelekî xweş wilo dirûs yanî. Silav û rêzê germ ji te re mamostê delalî. Min dixwest jor bêjim bê bermecê çi ye? Bermecê tê çilo bernamca çêk. Ana mesela Facebook heye bes ê tê çilo wek yekê du wek Facebook çêk. Mesela Word heye tê çilo bernamecekê du wek Word çêk. Îca wana bernamece taban ê mezin in yanî te dî professional in yanî. Bes ev lîskek heye ev lîska şepî dire û ya yanî tê çilo çêk. Ev eflam kartonê henin ana û vîdeo klîpê henin û ev yanî animationê henin giştik evana giştik bi va bernamecê wek zêyî rokal bikin bi lugatê bermecê çêdibin yanî. Sitînata wextê komputer çêbû ewila êna bermecê tune bû yanî. Wextê komputerê ewilî çêkiribûn yanî ez gam ser hin ji wanê ew yanî bi reqema bûn her te reqemkê dixist çû vêr me jê digot virtual basic a basic yani virtual basic ew luga bermeceya esasî bû yanî. A tê tê cê dê mesela bi tê saet çend e saet çilo yê yanî tê telîmatê bermecê hebû me weda tanîn. Yani ew telîmatê han te pevdû girê dan ya dûra xwe tê dişixulînî wana kiştike pevdû dişixulînî. Ew han em jê re kod kod û coding ji kod hatiye. Coding yani tê çilo koda çêk yani. Ew yani ew ca dûra tefasîlê han a biçûcek jê re rotîn û subrotîn henin û pevdû girê dide çêk dike. Ana ew ew nema yani ew ma cemaat hadi yani êk her tiştê muteqedim yani. Piştî wêna ana yani 15 salê talîkê lugat bermecê ê virtual derxistin yani ê wek wextê wek wextê tu Windows ya te qonata dikişînî ya tu tişkî datînî ser tişkî yani bi mouse dikar dikî. Fe wana miro kar kodê xwe çêk û bernamecê xwe çêk. Dîlan ser selam ser çava. Spas. Bavê Zozan spas ser selam ser çava. Ji dost û heval giştik wela yani li nikar bina bakşa bixwînim. Bes slavê kerem ji giştikar lakin bes ez amade min ji pirsa re ji pirsê lê bernama me îro ser bermecê yî. Bermecê çi yî û zimanê bermecê çi ne? Lugat bermecê yani program language program language. Program ca îzen bermecê çi telîmatin mero di komputer ew telîmatê han divê muteselsil bin û mantiqî bin lojîk bin du hev du de bê û mirov du hev du datîn bê ewilî her vir dûra her vir dûra her vir dûra her vir heseb tiştî kem jê me jê digot xewarizmiyê algoritma bi îngilîzî jî navê algoritmayî ji navê ilmê riyadiyat el xewarizmî hatiye yani انه تسلسلها حركاتك تبكي ا منطقي يك دو يكيد يعني يك دو يكيد خوارزمي چی وک انا وقتی که به هر هوا دریم ودی کی هم دری بکر انسان چت کی حتى درم دری بکر از ما وقتش تر یک شتر براب دری بک تو راب هر دری بک و تقدحك ابين وتفقر مرو آلي ولد كي مجي بطريقة معينة درو ولد كره جتو قدح خوتي وأبا خوت خوت مشكلة بس خوارزمي چلو كربو بس كان اف حركاتي هاني از ابنان بتتشكر لانه آلي دفي يكو يكو بكي بينما انسان وحيوان متطور يعني فواح واجراءاتي هاني وبروسيجر هان دكي بيك تك التفاصيل فخوارزمي چی انه وقت زهم دري بكم دفي از ده قافا بآلية راستي دهر ودورا از 90 درجة بفتلم آلية چپيت 90 درجة ودورا از دقافة دجي بمشم دورا از 32 درجة ولو بكم دورا از دستي خو هلدم مثلا 10 سنتينا دورا از دريج بكم 10 سنتينا حتى دستي خو تشكي دورا از دستي دري داخم اف اجراءاتي هاني اشتكي بك الرياضي اوها جرد بخوارزمية يعني اف حركات قلت تكيك اشتكي قلت بحدين بالضبط تقولي تشكل دورة تشكل دورة تشكل حتى تجاه هدف يا اخو يعني جبو دورة قلت كارب جا دورة بكرري تمينا معناه كمبيوتر بيشتر تكراري الشغل يعني برسك درباس بو از بقرم ليه باي ما مسد كنت استخدم برنامج هيكس ورك شوب من نبيستي برنامج هان برنامج ضخم لتعديل منيو اجهزه الساتلايت والشفرات والكثير من التعديلات اخرى. باي عبد الخان تلداري بيشت عندك مشكلتي يعني برنامج قال لك هنا انت برنامج استعمال كر جبو كاركي معين دتك جبو ساتلايت كارد شفرات ساتلايت بك يا قنيف قنيف فضائي ولا اوكي بس برس شي. Yanî min pirs nas nekir birê min. Ê min cam ji wer got min got mesela te dê ew xwarzmiyê çi xwarzmiyê ino icraatê tu dikê tu bikî xitwatê mihedded û tu wa xitwatê han deynî. Wextê ez dirim tişkî dikim ez wilo dikim wilo dikim wilo dikim wilo dikim wilo dikim dûra ez wilo dikim. Ew icraatê han ew ê hanê ew tefsîla hanê navê na navê na xewarizmiyê. Na birê min wela malumatê min ser wê bernamca hanê ew teşfîrê wana malumatê min ser tune yani. Bes pirsek muayyen hebe ez karim tu ra lê pirsim ez karim li Google xwe lê pirsim yani ez karim ji te yani lazim be ez karim alîkariyê te bikim. Divê tu navê bernamca dûra ji min re bêjî û ez ji te re bêjim bê yani mesela bi heq be belaş be yani bi çi bernamca hanê yê. Henin gelek ew bernamca hene ê hacker yani tê çilo bibe hacker tê çilo bernamca veke tê çilo koda yani ev evana henin yani. Ên îro ez dixwazim ez bêj ez temaşevana naskarim bidim bê bermecê çi ye. Û ez wilo piçkî hêdî hêdî ez pê têm ez hêdî hêdî wilo ez malumata yani êm ez zanim bê çi ez belkî min giş girê nedayî be dûr lê ana ez girê dim dûr. Ê de baş spas ji te re. E, îzen ew ha min digot em dêjin bê xewarizmiyê yani. Îca dûra ew xewarizmiya han gije dibik dibik telîmatê riyadî îca ew haya dibi kod û dibi bernamec. Îca em jê re bernamec. Û bernamec mana xwe qabil lî teşğîlê yani. Aha, îca ew telîmatê han tê çilo bike bernamec yani ew rumûzê hanê ew ew ê han navê wana lughatê bermecê. Ew jê re lughatê bermecê. Lughatê bermecê ji xwe bi hezara hene. Yani giş cemaata çêkirine. Lughat bermecê ne ziman e. Yani wek kodê riyadiyat in. Navê wan wilo kirine. Yani navê ina kirin program language. Lughat bermecê. Program language. Û bi xwedê ana nema wilo gelkî vê salê bi kar tînin. Jê dibê coding ana yani. Yani vir ez tim bînim dibê coding yani. Bê nakar tînin yani. Lughat bermecê ji xwe yani yani sitînata sebînata derketin yani. أحد فروع الرياضيات يعني ودورا طبعا الكمبيوتر دكار كرن وبرامج أنا هنن جش بلغات برمجة شيء كرن يعني اللغة برمجة أولي دركت نابينا فيرتشوال بيزك بيزك بيرا قلقا هذه جامعة تكون جبري مدرسة جي دا يعني تكون مدرسة فيرتشوال بيزك يعني كود بون تعليمات مثلا تديني مثلا مثلا سال چند روژن روز چند ساعتن مثلا بشكل كان كيجا روجي بعدين روجي كان يعني ما تكون كود ودور وقت تشغلين جشترت بيجي بنتيجة يعني قاعد كار به بس تيشيك يعني تي تي برنامج هانش او انا ما جربوا فيرتشوال بيزك جوا طوري جامعات طورا عندنا فورتران درخستن وكوبول درخستن قال لك لغات دي درخستن پشتیونا دماینات ده لغات برمجة قلت خرطر كت وشهري قال لك جرد سي سي بلس بلس نعم سي بلس بلس او لغة برمجة حتى انا جيب كارتيني لغة برمجة بلندي متطورة جامعاتها يعني بيتر يعني مهندسي الكمبيوتر وانا وينات وينن وكارتيني جبوك يعني پشتیونا جا لغات برمجة مرئي دركتن جا برمجة بوش خلكي كشار نما ايه مهندسين يعني نما كسي جامعة دار فجاك شوانا اباك إلو من خالا هنا بكن نابينا سكراتش ابن 11 سال دركتي وانا وقع قلت مشي يعني اوروبا قلت كارتين لندن مدرسة قش هذا هي يعني طلاب قش تخوينن وخل قش ناس تكن يعني حتى اهل وانار جيت بيجن يعني بوك جاريك بابو دي بزاروك خربنين وبرامج عشيتكن اجا وكي سكي يجبوك نهلن هرن بليسكا داك يعني وازي وينا بيشوكن ايرو ايك بخواز ناس بك ازي بو ناس كرم بدن وينا يعني دشا جمعة سلافورس جواره وبشتكاره اذا مقود اللغات البرمجة تدريب سي بلس بلس بلكي مشهورة وسكراتش هي و اس كيو ال انترنت كارد كن اتش تي ام ال هي هايبر تكست ترانسفير بروتوكول انترنت او جي لغات برمجيه وانا قشتك انا يعني متوفرين ودورا فيرتشوال بيزك اولي بيزك ودورا فيرتشوال بيزك دكت او جي مرئي يعني. Lixatê bermece gelek hene. Scratch ana gelekî meşhûr e lê nû Scratch ji zarokan re jî kar tê û heta ê robota çêdikin yanî tevî cihazkê çêdikin û ew robotê anca tişkî dike yanî. Heseb telîmata tişkî telîmata didê dê tiştê an dike. Yanî wek mesela seyarakê çêkî ji ber xwe biajot. Ber xwe nas bike bê dîwar li ku û ê li ku û çê bike. Ew bermecê bilind jê lazim e. Ya mesela got robotkî çêkî ew her ji te qehwê bînî yanî. Ya got robotkî çêkî mesela te dît muamilat jî yanî bo ku mesana ew muamila ev texlîfê ma texlîfê wana te dît robotî. Nizanim yanî ez çi ji we bêjim. Meselen belkî ez mehzûz bûm di rokê roja de ez çûm muamela Toyota Aksera çêdikim. Yanî ez meziman ez li yaban bûm û mezimandin yanî. Yanî felen roj gelkî xweş bû pîroz yanî mumeyez bû di jiyana min de yanî. Bes li wê dekê min dît bi seyara çilo robot giş yanî ew xet el-intac giş robot bûn yanî. Wan ser dimeşiyan lê dinerî tişkî ecêb yanî. Felen yanî min exreb tiştêk min emrê xwe dîtî yanî. Ferobot derîtîn û broqatîn û dulabok yan çik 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 heta ge yanî ew giş robot dişixulin yanî. Lîzalek her deqakê her deqakê her deqakê 106 seyara çêdikin her deqakê. Min va çava dît yanî. Yanî ew ew robot bermicînin û çêdikin yanî. Ferobot ana tedî li muamela û mesana'a û heta ev ê yanî biskewîta çêdikin çilo xelifînin çilo kiştik ev alatê hanê giş bermecê di wana de heye yanî. Giş bermecê di wana de heye. Fe ew bû ana a ku min ji we digot bê bê çi ye. Wextê me gelekî derbas bû. Ê ku kompîterê xwe hazir kiribû bi min kar bikin baş. Ê nekaribû ez ji we bêjim ana em ê herin ca Scratch û em ê ji xwe re nas bikin bê ev ev soxa bermece han çi ye û çi dike. Û hûn ê bibînin bi çi qasî bi hesanî ez ê yanî ê ti malûmatê we tune bijî û ez pê qey ez ê karibim wana fêmkirin bê mesele çi ye. Ez ê ana herim pirs hebin ez cahiz im berî giz herim bo giz hîn ser şaşa xwe bim yanî. Eger pirs tune bin ez ê herim bernamca Scratch êk derbas bû bijî ji xwe mir bitabiînin ez ê ji we bêjim xitwe xitwe step by step bê me çilo bihêlin ki pisîk baz de ya bûk ke biraqise ya seyara ke bimeşe ya mimînîk ke bifire gulek ke vebe yani vî şiklê hanî. Em ê telîmata bidin wêna yanî. Û vî şiklê han Taban ev yanî eflama çêdikin, eflam kartona çêdikin, dokumenterya çêdikin, lîska dikare wilo çêke yanî. Mesela ana şetrenc heye, hûn giş zanin şetrenc. Bes mesela dama belkî hîn çê nekiribî yek kare çêke. Hîn tevî lîska dama hebû belkî xweş bû. Hezar lîskê me li wa gunda hebû. Ewana giş çê ana mesela a qelema çaw treks wana çêkirinin hene ez zanim ez bîjim hene yani. Bes ew lîsk mîskê me yê gunda hûn lîsk lîska hin lîskê û lîska yani yek karî çêk wan. Bi xêra va lûgatê bermecê karî wana bike têx internet de yani bibe esmalek ji wana re mumkin roja heta bibe şixul yani. Yek yani hûn karin vî şiklî vana çêkin yani. Abdulxan بهل يمكن عمل فيلم عن طريقي؟ طبعا اكيد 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 كار فيلم چێکێ فيلم بس جا چه فيلم ئێمە مجرد animation فيلم وەک ئێ افلام كرتونة يعني او animation يعني انه كائنات يعني نه فيلم يعني ممثل بينه يعني تعادل امام بينه يا تباغي طيارو بينه بهلك ولو في documentary کار چێک و کار فيلمي افلام كرتون يعني بيتر افلام كرتون يعني Scratch gelkî xurtiş bo افلام كرتون êk bixwaz bielime افلام كرتون ya çîroka ew çîrokê bav û kala yani ew çîroka Kêzê û Kêzxatûnê çîroka Dizo û çîroka yani Fatima Salih Axa û çîroka ewana gişa mirov karî çîk û a dîko û a pîrê û a mesela ew çîrokê han vê çê hinek ji wana henin yani bînim di aqniyê televîzyonê de ev ê me yê Kurdî de yani hinek ji wana hene çêkirinin û bi rastî hinek ji wana jî wilo ne gelkî xweşik çêkirinin yani xuya ne wilo professional yani dibînin موسيقى û suret ne wilo gel yani stran gelkî xweşî û te dît. Seqafa me kultura me gelkî gelkî xurt e yanî. Kultura yanî a Kurdî û a Middle East û heta tê bes kwîr dûr 6-7000 sal yanî. Û mirov ew giş xam heye, xame heye, cahiz e bes hinek yani wext bidêne dê û bên wina çêkin yani. Ez ê ana herim Scratch îca û ez ê ji we bêjim bê fikra hene çi. Her Scratch em ê herin Scratch û em ê şereka şaşa xwe bikin. Avayê. Avayê. Wextê tu neh derbas dibi Scratch xwe navê mirov li vir derdikeve. Yani ew navê min yani Kam Don Abdulgani Leyli yani ku navê min hatiye yani ji bo cêk lê çi Ev navê mirov li vê dekê yî ev muceled li vê kê ji bo tu milefatê xwe tê bihafizîn tu xwest û dikarim muşarekê bike bi hevalê xwe û tu hevalê xwe bi hevdû re te dî gelkî xurt ev yani sharing yani muşarekê î yani. Ê nizan bi îngilîzî ti mişkile tune lê novana giş sê çar ştexalî di vir de hene yani tiştek tê tune yî yani. Min ava giş ku kod in û rumûz in yani ne lazim e eva. Vê kê milef heye ew jî bo dûra tu bihafizîn ya tu biedilîn. Êdê tu bike tehlîl yani tehrîr bike. Baş ev mintiqa vê dekê ev mintiqa han em jê dibê the coding area yani mesahet el-amel ew cêk tê biramca xwe lê çêk. Tê kodê xwe li vir çêk. Piştî kodê xwe çêke tê li vê ala kesk li vê yekê heye tê jê dibê bişuxul ya go bişuxul yani ev ala kesk elema kesk tilêxîne û koda te bişuxul. Ca min ê te çi telîmat danin vê pisîkê wê ew telîmatê han binefizî. Ev mintiqa han em jê dibê el-mesreh, tiyatr. Xwe li vir li vê bernamecê di vir gotî stage jî mesreh e û tiyatr jî mesreh e. Stage min avayê stage. Û pişt wêna spî bes dikare bihêle ev pisîkan ana li hedîqeyê be ya li ser behrê be ya ser mala yani ğurfet newm de be dikare pişt wêna bixeyrîn wêna têxê yani bi kûdekê. Ev stage hanê. Ve ev han jê ev stage. Û vê dekê ev mintiqa hanê lê nûskarim vê pisîka hanê bixeyrîn bikim kûçik meselen ew bikim dar ew bikim seyare ew bikim şexsik. Ew dikarim bêhnim geleka jî. Dikarim bêhnim kûçik û pisîk her du bi hevdû dikarim bikin yani. Ya sê çar xort hebin biraqsin bi hevdû yani. Tê telîmata ji wan re dênî vêkê û ew telîmatê han binefizin gerekî. Ev mintiqa hanê jî ji bo background hêna bixeyrîn yani. Ana pişt wêna spî tu bihêl nema spî be. El vir tehekum diwêna dibe. Tehekum dibe yekê background dibe. Tehekum dibe yekê mesela git bixwaze vê pisîkê mezin bike ya lewnê wê bixeyrîn ya bike şiklekî tê. Tawaya jî giştik li vê dekê yani. Û ev mintiqa han mintiqa kodê. Ana ca ev çi nin? Ev kodê me nin yani. Ev ana em jê li vê dekê em navê wana dikin blok. Blok. Ev telîmatê bermecî ne ji te re hazir kirine li vê dekê. Ê ji te re lazim bin giştik ji te li vê yekê hazir kirine. Giştik heval vê yekê hazir kirine û vê yekê jî kirine bi elwana yani. Ji bo ku tu zû wana bibîn û ne gelek e min yani giştik dor 50-60 hebîn yani. Tê vana gişa bi hevdû birekibîn li hevdû birekibînê tu dûra kar dinyê xerab bike wana. فمثلا انا تعليماتي تبي ايه بسيط هني يعني اف موشن هي حركات هي اف لوكس ايه يعني مناظرها هي واف ايه دنجه واف ايه احداثها تشرب ايه الاحداث واف جبو التحكم كنترول تحكمي واف جبو سنس جبو يعني وقت تشتغل يعني احواك حسيسه يعني یا وقتی السيارة الحادث شي بي يا دست كوتشك دست خب يعني بسيك دست خب طبي يعني والطب بقندر يعني مثلا فتب فانا كار بك وافان اوبريشن جبو يعني تشغيلاتها بتبدا بشكل يعني نقل كي مهم من افايان انا بس إيه الكود ما تعليماتي من ذيكي مثلا اشتغل بحرك ده قافا باقي راسي يا باقي شبيت يا ولد وجابشتي قد كود اخو تشيتكي تو انا بهردو قريد و اف آل هيتي آلي دين السر جبو تبي بحرك باش انا ايم از چلو بكم جبو بس الناس بكم ببرمجه شيء از بهلم اف بسيكا ما ده قافا باليه راستي تمشي ودورا سه درجة 35 درجة. Biftile bi aliyê rastê de biftile yani berê xwe bide aliyê xwe biftilîne qorzîkê xwe biftilîne û dûra bela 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 bê bê miyaw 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 bela bang bela biştaxile yan bela tişkî bêj bê helo deyn yani. Fehmê tişkî wilo bikin yani. Ana min e vay ev koda han va ji te bê move tê ra ji vê koda han deynî vê yekê. Tê ra ji vê kodê tê bînî vê yekê. Avay kod. Manî vê. Ev koda hanê dibê çi ji pisîka me dibê çi lê nû sprite'a me yanî cinnê me ew karakterê me yanî şexsiya li cem me a pisîkê yani. Bes bi wek goz karim bihêlin bibe bibe trombêl, karim bihêlin bibe futbol, karim bihêlin bibe dar ya bibe minminîk ya bibe rok ya çi bi çi yani ya bibe şexsek. Felvir te bê 10 metre 10 gava 10 gava 10 gava yani qasda wana wek 10 santima wek 10 şexta yani بمشي فقلت ليه خيني من انا ليه خم بمشي ده هو مشي ده جارد ليه جارد ده مشي باشي ez ê dûra ev a dizê bînim ez ê bêxeyo kanî de biftil bi aliyê rastê de. Eva jêr bê min eva yani sehem wilo wê ew 15 dereca ba degree yani turn right 15 degree. Biftil bi aliyê çepê de ez bikim me got 35 çi mişketine dikare vê reqema han wilo lêxê reqemê 35 û 35 her. Eger hûn vir dibînin ê ser mobayl bi belkî nabînin bes ez fikre car belkî çûçik be yani. Ana gis li vê naxînim wê pisîka me biftile 35 derece. Wê wilo biger yani dora xwe biger. Ama zelê xwe bela biger. Mina hewa 35. Car kedî lêx me car kedî 35 derece. Ez deyên 90 derece wê 90 derece. Fas wilo karim bihêlim dora xwe biftile bişkî. Ez talimata wê nadigerînim yani. Ez wê nadigerînim. Evana giş ana blokin me ne koda vaya. Me nekirî kod hîna. Me nekirî برنامج yani. بس evana تعليمات ومنفصل dûrî hevdû yani. Peki bixwazim bi hevdû wana girêdin ez karim rahijim vêna bînim ahal vêkê birekibîn û bê wê wê bi hevdû birekibîn. Wê bê vêna bike ewlî dûra adî bike. Avayî. û ca di vê yekê de ev jî tiştek divê ev aya divê min hafiz bike. Ana jêr de event vê yekê herim event ev hanê ev ala kesk deyn li ser ez ê ala kesk bîn deynim ser. Yani ev aya divê min hafiz bike ana mişkileyî. Ev ala kes qezdam ana min ewlo dibe ca ewlo bû kod. Em do anîn lala. Ez ê kê başim neras. Xwe kompûterê me alîkariyê min nakilê min du tişta hevdû dikim bes jî heyî û ana giran dike yani. Rastî. Kompûter jî şirketa lê dişixulin. Baş. Ana me ala kes danî ser ez ê bihezfîm Aha. Ana min gava dim mesela min venat xist diftilî, venat xist meşiyane. Ana nema hewce zûro bikim. Giz li vê ala kes xim, ya li vê ala kes xim, ya li vêna, ya li vêna tu mişkiletine. Wê her du hemû tiştî bi hev dûr bike. Ez wilo lêxim, wê bimeşî jî û wê çîk bikişî. Baş kazê herim deng xim. Ji bêlin bila bê miyaw miyaw. Avay zem deng vay de play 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 vay de play sound miyaw avay. Ez dînin deynin vê dekî. Taban vî dengê han dikare bixeyrîn, dikare bê deng bi dengê kûçik, dikare bi dengê dîk, dikare bihêl bibe mosîqa şivan, dikare bibe çi. Wana berê wilo çêkiriye, bes dikare rasan bixeyrîn bihefizîn. Heta dikare denga ixtiraq bike, dikare ji YouTube bîne, dikare ji internet bîne, yani ti mişkilet neye. Baş e wê ewilî ana min e wê ewilî deng bêjin xwe em naxwazim wilo bes dixwazim piştî biherike bila neqeva her duwa de deng ez ê na derxim wan. Ez ê tertîba wana bixeyrînim. Ez ê vêna bînim vê dekî ewilî. û ez ê eva han dûr xim piçkî. û ez ê deng nexim neqeva wana de. û ez ê derê dûra biftil. Aha. Min e ana ev ala han ji bo ev teşxîlê wek tu mifta siyarê lê dixînî. Dibe xur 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 ji bo bişixul bernamca te. Ev ala kesk bo wî. A dê dibe xeyo pisîka me 10 gava baliyê şûn di baliyê rastê dimeşî. A dê dibe 10 gava bimeş dûra bê miyaw. Bê miyaw miyaw meselen ya cerkê ya duwa ya daha ya tim bêj yanî û dûra biftil. وبس انا حاليا ولو بسيط كذا سي تعليمات يعني. باش قلت الفرخ تشيت قلت الفرخ انا ليخم بشكلي من انا وقت ليخم تحرك شي تمشي شي وتحرك شي ولو جد بيش. بلكي ونابين بس كازي از تشنا دزي بكم. از كارم جربه مثلا بلا قلب بتشكي بسكنه مثلا بريق بيش يعني. مثلا بلاش مر بهلو خي. بلا بهلو بلا بمرحبا. طبعا تقارب يعني وقت مكون كردي دين يعني شو لغات هبجي تقارب بيقاربين يعني. بلا قبي هلو دسان يابمين وبس مثلا. كنجي بلا بيجي بلا بري بميو يا بشتي بميو بلا بري وين بيجي. بلا قبري حم بري مشيجي بيجي. أولي بلا أولي بيجي. استيخم فرد. يعني من مرو دكشيني بس وأنا لها بدو ركبين وكا وبازل أو ليسكا كرتونة جاري ولا هبو تدي مرو تشتغل هبدو ركبين دبتشيكا فاي ما ناخو أولي بيهلو يعني واشتغل يا هلو دينه بسيكامه ودورا بحركة ودورا بمياو ودورا الخبفتله سيو بين درجة. أنا بون چار بلوك يعني بون بچكي كودا ما ماستر بويا. أوكي كالخي وهلو دسان يا مين وهر من دسان يا ما وهر جاردي تمام. يعني انا افايا كود قلكي بسيطه كودك يعني يعني تعقيد نحس يدي طبعا مقارنه جا به الخلفيه انا شيء بغيري شيء بكن انا زي بتشيكي بطورين مهرم كنترول تشتك برمجه هي مجرد بلوب يعني تكرار. از بيلم اباهان فور ايفر يا دهجره يا دهجره هي يا فور ايفر هي دائما يعني. ابا ولو قرتي مددو اني بالغلط. ابا انا لازم زي انا بحسب. بس زر اليمين اللي يدخل اجر ديليت بلوك. انا ابا هان تشتك من دري فينادي جه جراولو يا حف جراس كارم في رقم بغير بكم حف بكم ده بكم بينجي بكم ددو مثلا بلاقة حف جرا ازي بي حفت خيو هواي حفت خيو اف حركاتي ما قشتكا بلا حف جرا وبسكن ويحف جرا بين يوم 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 ويحف جرا بمشي ده جرا وده خطوة ويحف جرا خبفت اللي يجي وبسكن باش ازي فانا فاكو داك اشتكاس ديك من دريفرت اها افعال خوش لدي مجورا هنا لانه تدش بوك بهلك اشتغل بشكل اها انا افايا بو كود نافي فينا كود افا هان كودك برمجي كامله كود امد بخيو كنجي يك هات زلامك هات انسانك هات لذي على ما كسكي فا تعليماتي هان اشتكا بجربي من بالغلط حفصد ده هاوي بجربي بس ام ونم وحفتها تاني برا بجربي حفصد ده قال لك وتقاربه الفور ايفر يعني تم بقرب هاني يعني امي حفتها تاني اللي تشيك. انا وحفجره بحلو بثانية مني ده خطوة بمشي حفجرة. Xwe jî biftile 35 dereca ya 10 dereca û bêmiyaw jî hevce. Xurt here lê zê dûra helkê jêr bî. Kamê biceribîn. De go, de her. Ev yek, ev du, ev sê, ev çar, ev pênc, ev şeş, ev heft. Gerek bisekine. Lahzekê. Îca di vir dikarim bêwextê gulo bêjî, wilo bêjî, wilo bêjî dûra bisekine. Hinkî bisekine wê teyî û ev telîmatê hanê hene tê wana bi kar bînê divê mirov ji xwe bielime ser wana yani. Bes eva han kodek ye, koda bermecî ye. Û eva han psîkî ana cazî ana gavê di kod kê dijî wer bêjim. Û ez ê kê diçekim. Fe meselen ez ê kamê ev pişt wê na bixeyrîn xeyomê bi pişt eva han bela nespî bela ku eva hanê li hedîqê bi ya şer'ê bi ya wilo bi yanî. Fe wextê tu lê dixînîn va bi backdrop ya background ya backdrop dixwaze meselen li hedîqê bi meselen wek vêna. Wê ana pişt wê na bibe hedîqe. Fe dikare vê pisîka xwe deyne ser vî kursî bela ser vî kursî kar bike yani. Ya dikare bixeyrîne bi kutişkî de. Meselen ğurfet nû meselen a zaroka bi meselen belkî wek ya li ser mesrehê be yani şûyê xwe her reqs be. Ya dikare sûret tij xwe re bigire bihêle. Mesela ana vayê ev pisîka hanê wê li ser text va kara bike. Yani ana tuxtê biceribîn car dî û heft cara wilo bike wek kodak me gotî. Bê helo, bê miya, bê şiklê hanê. Û tu jê aciz bî dikarî jê bes berî hefta jî çê bisekin xwe bisekin bes. Dikarî bes. Û ji xwe li vir jî tu çilo tehekumê bi hecmê wê nabike û tola wê erda wê nab tiştê wê na a pisîkê ye. Em jê dibê sprite. Em jê dibê sprite. El ruh yani. El erwah yani. El cin yani. Yani êm mirov bitercimîn gerek bibe wek nizanim. Yani navê na bi îngilîzî sprite. Ew karakter, şexsiyê yani. Kamê karaktera xwe bixeyrîn? Em ê bikin tişkî dê. Karakterê mutah li cem Scratch yani di mewqeyê wana de vê han giş dikin. Dikare bihêlim bibe moz bibe balon bide balerîna navê na eva han mirov wê dikare wêna bîn ji bo bireqis yani. Ev enîtayê navê na dikare bihêle bibe hirûfa ev ê meselen bixwaz bihêle hirûfa çêkin A B T ya bihe ya bibe min minî ke evana giştik ê berê di mekteba wa de henin gelek. Fetkî janî ji wana dikare bi kar bike. Dikare bihêle masî, dikare bihêle ev yanî mirîşk ya çîçik ya yanî bibe tirimbêlik be ya bihêle meselen evana giştik bas be meselen teyrik be, fîl be meselen dif be ji bo masî be meselen beq be frag wana vana giştik yanî kevroşk be jojî be jojî wiha kes e. Ev jî hirûfên ji bo meselen bixwaz îştixaliya binivîsîn û ew han ew peyvê han yanî ji bo telîmê ji bo zaroka telîmata çêke wê çêk bike. Fe vana giştik ana mutahin yanî. Fe ana meselen em ê pisîka xwe bixeyrînin. Em ê bikin tişkî. Ez ê gavek du ana bihên ev mimnîka han bifire mesela. Ya masî bisebe nav avê de. Wek ev hewt semek yani mesela. Ya ev han balerîna em ê bihên biraqis. Wilo biraqis. Wek ana em ê bihên kodê xwe ez ê guje bê mesela filan mosîqa bilê em ê filan çikê û ser gor mosîqa bila biraqis. Kamê balerîna bixwazin ana bela nema çîk be. Bina va balerîna jî anî vê yekê ji eva di nema lazim e karim vê na bihesfî. Yani ya ez her dua bihêlim va eva hanî ji vêkî. Heger biçûçik be balerîna biçûçik ez karim wê na mezin bikim yani. Eva hanî ana mesela bes tu karî bela eva hanî biraqis ser mesrehê. Lîzalik me bê evê ha ne lazim e. Me bê evê ha ne lazim e. Em ê vîna helin û ev koda han ji pê re helin. Kod ev koda han ji bo vîna bû. Wextê dikar bê tenişkê yani bes em zê bihesîn ji bo yani ji bo fêmkirinê seheltir bî yani. Min ana ev keçika han vê ev bûka han li me heye. Xuyayê me her du hesfan ne mişkile. Avay balerîna. Navê nawilo kirin yani. Balê yani wek balê diraqis yani. Havay balerîna. Ez ê pişt wêna ba ne li oda razanê be. Em ê pişt wêna bixeyrînin. Yani û em ê dûra telîmata tînin. Meselen bela qel ser mesrehê bî. Ev mesreh baş e. Mesreh kî dijî pê qêcem wana hebû carê. Dikare bihêl meselen nav gabê dî yani biraqise. Û vê dekê bihêl biraqise. Balerîna. Û dikare ji xwe bihêl bela mesreh bî. Ez ê bixeyrînim. Mesreh. Ev stage hebû wela. Ka wela ev. Vê mesreha hanê ser mesrehê ew balerîna bela çikî bor dihere. Te mirov mawsê kar wê biherikîn yani. Îca dûra hîn telîmat hene. Hewa li nîvê mesrehê çekinî ez karim bihêlim bastir jî bibe. Yani ana hecmê nav vê kê 150 mekan 250. Wan me wena mezin kir. Belkî gelkî mezin bû bes ne mişkile. Bes bo ez tirsim ser mobaylê we xweşik xuya nekî. Ez gav dibêhim ev keçika hanê biraqis mosîqa. Îca dikare mosîqa yani tu dî dikare reqsa kurmancî deyn. Dikare aşê xanî deyn. Û dikare dîska berê ji mekteba wana mosîqa cem wana hene. Yani uca tê koda xwe li vir çêkî tê bê mesela her du saniya destê xwe wilo bik. Dûra bisekin sanîkê, dûra nîv sanî wilo bik, dûra destê xwe wilo bik, dûra destê xwe wilo bik heta bibe bernamec. Dûra ca tê bi kavê bernamece hem bişo tê bîn ava hanê wî karê te jêr gotî giştika dike. Bernamec ev e, kod ev e yani kodî. Ez ê gavek du çêkim. Ez ê ana piçikî bisekinim lê no ez wana bînim, ez ê bînim hebe pirs hebin yana û heger we nas kir bibe çi yani. Dûra ca ez ê hinka pêş wekim ev tiştê berê me ji tlabê xwe çêkirin ez ê pêş wekim jî yani. Wext jî vayê ana teqrîben 20 deqa ji me ma yani. Kamê bernamca xwe vegerin ana. Belkî gelek pirsçûn min nedîtibûn ana لاحظت وجود اللغة العربية والإمكان اختيار لغة هي يعني لا أنصح بالعربية لا أنصح بالإنجليزية تاني لأنه virtual يعني تبعلم شكلي أنا ناصبك يعني مشكلة يعني أو يعني ده دقيقة أول تي معناته جي بي عادي يعني يعني وقت سيارة كدر سيارة كده أولي مرو تشكي حطات كدورة مشيها. فيعني زبيقي بلغاتها قشها طبعا هي سكراتش بس ابدا ناخوازم كسب بزمان كي تشيك بانجليزي تشيكن لانه كود حرب انجليزي يعني وقتت مشاركه بكنت بطورين اجباري تلت فقر انجليزي يعني والانجليزية يعني نشرت بانجليزي زانبه شيء كود وقت تعليمات الرياضيات يعني turn left turn right او اشتغالي كمرو بيكار بك راس بك لف على اليمين لف على الشمال move يعني بحرك step by step off step on وقف stand sit او تعليمات هان بري موجود حاضر بلوكن ديوانا بس بين اللي هبدو بركبين وكليسكي يعني ديوا بلوكي هان اللي هبدو بركبين دي بكود تبي كود هام بشغليني او كاركتراته ويكاري هامك يعني يجاوب بوك يعني ام جرب انيميشن يعني بوك افلام مثلا انيميشن براستي بعربي نديتي يعني تعبير عين بعربي انيميشن شيء. Animation İngilîzî yanî ino tiştik hebe bihereke. Herekat yani. Min bi erebî nedîtiye ev tişta aliyê hanê yani. Tune ye animation. Yani û ê me jî mane ber em tifiqîn Kurdî em ê mustalahatê İngilîzî ji xwe kar bînin. Em ê bi animation û ji xwe hafız bikin bi animation çi ye. Yani animation jî çilo bihêlim ew pisîka han kar karkî bike. Ew karê wê bike navê ne animation. Çilo bihêlim ew balerîna biraqise. Ev karê ew reqsa ke dike zê ev trêna han çilo trên bimeşe wê seyare bisekine wê ro derkeve wê şev bê evana jir bi animation herekat yani. Yê çilo herekata bidim şexsiyatê cem muteweffir yani. وجا piştî yani animation عادة بچوچک حركات بچوچک بس بو برنامج بحركات مزن yani. باش معناه خو شغالي تنه يعني معناه animation اشتغالي تنه بانجليزي بعربي رسوم متحركه يعني معناه خو تنه اشتغالي يعني انا عربة بام بكره واناشي ندقو رسوم متحركه واناشي بوتر animation هو بيتر تعبير جي يعني وشاغي مش علمي يعني مشكلات تعليمي وعلمي او اختي يقولوا عربة حمدش عربة عندي تعدل خو كان يعني يعني سر اخوي شان دروا يعني. لازم تبي رسوم متحركه تبي animation ويخلك ناس بكن ب animation شي. وك انا ام ب train شي يعني. معناه train concept يعني مفهومه يعني بريت طبيعه train تنا ما train تشيكي سياره تنا ما تشيكي. يعني كمبيوتر تنا ما تشيكي. بس وقتها تشكرت بكمبيوتر زاني بكمبيوتر شي يعني. نحاول تجي بشرح يعني. بشتي قد بمفهوم تجردي من الصفات هو جرد بمفاهيم جرد ب concept وتجروك بدو درجه التربيه تبعها يعني. فرزمان قامشلو اگر فارزمان اگر لفظ قلت بخوشك فارزمان هك خوا مبي سرسرة وسرچاوا اري دبي حساب هي لكن حساب خوام سهل كل سهل واسكارم على الكاليبر ايك نكار بتشيكجي سر خاص مردين سر فيسبوك يا سر اب اف تي في يعني از جوار بجم بشوي بس تدرباس بس تدرباس بجوجل تدين سكراتش دوت كوم. تدين سكراتش تاني شيء بيناسبك لأنه معروفة. تدين سكراتش انتر ودركب درات تبي إنشاء حساب يعني sign بالإنجليزي نعملها sign up sign up نا sign in sign up يعني إنشاء حساب. وش تبي نابي تشي نابي خو بيجي. وزارو كارج تشيد بي عمري وأنا زيد 4 سال 4 سال بتشيد بي يعني. وش خو كل كي باشك حساب كي زاروكي زاروكي خور تشيكن زاروكي ايك زاروكي واحد يا زاروكي نزيكي خور يعني. حساب جوانار تشيكن بلا جاي باس بين وبلاش خور كودي وك ابا به فوتبول هان بحركه وبسيكان مياو مياو بكي وباليرينا برقص ومعصي بسبح وبشكل يعني. جا لانه يدورها بطورين جا بكن تشيروك جا يدورها بكن فيلم جا دورها هكر بو كار اشتري تكار بفروش. يعني وإما يعني خام كالكولتورا ما قل لك هي كس ما تنا قدها ودها وصد صد تشيروك انا او تشيروك بألف ليلة وليلة حزار تشيروك قش مهم منه قش كولتورا منن يعني. اصلا هنا فارسية كردية فارسية بشكل يعني. جادورة طبعا عرب البغداد شكلي او تشيروك سندباد وأنا او قشتك يعني سندباد انت دي قال لك جوانا بري تشيكرن بس هناك جوانا هين تشينكرن يعني. يعني تشيروك جحا نكتابه تشيروك ما خبر العمودي تشيروك هنن وتشوانوك هنن روايات هنن تشتكى مروك عرب كاربين. مروك عرب كاربين وزارك وكارم كاربين وهم زارك خب دور كارم كاربين. وتشتكي جي خوشتر تنه الدنيا تنه يعني نج يعني متعاك دي يعني. فدفيت حسابك شخور تشيك اري هو دفيت حسابك تشيك لكن شكرنا حسابك دقن يعني. مش حساب تشيك ايميل كيش تشينن طبعا ايميل تتخواز انا تو ايميل تخواز قلت لك شغلاتي بشتي جات ايميل اخو تشيكي ايميل اشترت روي كنت هر. Lînkê ji te çêntin. Li lînka haqî tê derbas bi Scratcha xwe bi hesabê xwe. Ca rok dê nema tê tim tê username xwe tê û passworda xwe ji ber xwe derbas. Û aslan ev kodê çê dikî jî her yek navê na mijer bê project. Ew giş tên hefza. Ana ewa pisîka min çêkir û tê hefzandin. Ewa keçika bê bihêlin biraqise wê bê hefizandin. Dûra dikare bitewirî. Û piştî wê na jî dikare bişarikî bin kadir ji bo tu hinka hevdûr bitewirînî yani ev kar. Jo beramja gişa hevdûr çêke. تنزيل الاغاني ولا يعني احد خيارات البرنامج دي هي دikare strana daxînî ji YouTube ya ji înternet daxînî ya tê microfonê bînî û tê bêjî tişta yani tê bisecilînî. Yani halet افلام karton ke çêke û zarok ve dûr tiştaxilin ew zarokan heger bixwaz deng bira tê bira zaroka bîn wek meselînin wê dengê xwe bêjin û keçê wer law her tê bisecilînî. Heger di înternet de hebe dikare ji înternet daxînî û têxi bernamca xwe. Yani heger hukuk wê wilo dabin te yani. Û tê çê bike. Mewaqe hene, mewaqe hene xisûsî ji bo denga didin eflama û didin kesê di filma çê dikin. Yani mesela dengê kevçî mesela, dengê qedehê, dengê çûka, dengê dîka, dengê dilopê tip tipa wextê baran tê, dengê ğirğira seyarê, dengê beqa, dengê çê giş henin di internetê dikare bikir ji xwe re gişter lazim. Gelek mewqeyê mecanî henin didin dewa dengê han. Dengê xurxura baranê. Ew dengê musîqa şivan ew a feqê teyra ew vî şeklê han. Ve deng denga dikare bîne. Û sureta jî dikare bihêle pisîka ew pisîka han dikare bihêle li hedîqa mala me ya suretê wê na bigire tu deyn pişt. Ew background dikare bigeyrîne. Û aslan dikare tiş xwe pisîkê çêke. Yani ne pisîkê, kainkî çêke, karakterkî, sprite tu çêke. Ne bela ne pisîk bûne yani pîrka min mencê rehma Xwedê lê be. Pîrka min keva min bijat keva nayê ji mir dihat. Yani çîrokek ji mer digotin pîrka mencê yani digot pîreboka min heye. Û digo erê tê dikevî cêrê me de li kuncê û her êvar tê rûnê me de digir û dire. Û çîrok îca û tek ji mir tesewiran ez tu çi bûm yani min xêlek ji xwe çê dikirin wê wilo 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 bî yani pîreboka êna. Fe ez karim birisînim. Yani xwe ê cahiz berê ji te hinka cahiz kirine disikiraşt. Tu bixwazî sureta bigire bi mobayla xwe ya bi kamera tu wana kar bînî çê dibe. Û tu bixwazî tiş xwe kainkî tiş xwe çê yani fennan be. Taban evaya ca fen jê lazim e. Yani yekî fennan lazim e karakter neh çê. Û kitehat te karakterek neh çê kir û şehirî bû alemî te dî wek yani Tom û Jerry mesela ev şexsiyatê han marûf in yani. Fennankî çêkiriye û hat û şehrî yani. Bu fennankî yani alemiyen şehrî. بس مثلا انا êm ne fennan yani. بس fennanek bê ji wanar çîroka pîrka xwe bêjim û ew ê han ew pîreboka han çêke wilo çavê na û tê êvarî û cêrê na da digire mesela mumkin bibe tiştek yani. فجينا شيء على السريع لو سمحت تنزيل صوت او اغنيه. الصوت انا قبل شكيز ازي بحاول مغمنك. بس يعني على السريع ناقصنا يعني للمبتدئ دفيز هدي هدي كاربكم يعني عطاس كاربم فكري بدم تماشافانا يعني هون بس بها تفربه انا ما اصلا ده دختني برمانه از تشنا بيش وكم جانا اذا باشي از جادي مشاركه بكم شاشه خو و از تشنا بيش امثله ناجور بيش يعني امثله ناجور بيش بلكي وقت قال لك نوابه از امثله انك حاضرها يعني بيش ما زي بوش هنك هذا شيء باش اما ابا هان فا مثالك ابا هان شيء يعني من چار سبرايت يعني قرش هي اللي بدك وماسيا ابا. Eva pirteqalî heye û masiya şîn heye û ev jellyfish nizan navê jellyfish îngilîzî erebî jî nizan navê çi yani jellyfish ew wilo wek ew jî kaineke difirre û çêk dibe yani. Vana meselen vî şeklê hanê wextê ana ez bihêlim vana biherikin yani. Fe min kodek jêr çêkirî. Min kodek ji vînar çêkirî min gotiye her wêdekê û her wêdekê bisekin wilo bik wilo bik û min jê gotiye bubble jî dengê avê jî wê pêr hebe meselen. Fe min hazir kiriye vaya û kod ne besît e hevayê. û a ê îca ev shark yani القرش shark navîna. Vaya kêfa îna a şîn naxwe. Vê masiya destê bigê dê hema bigên hevdû dixwe yani. Fe li vir min kod danî min gotî if heger tu giya vê na bela veş bê veşartin. Ez ji wer kodê bişerhîm mana. Ka ez ewlî pêş wekim kam ê bişixulîn vê koda. Min kodek besît yani bes me jê gotiye تعليمات معين tê de. Ava nizane deng tê we na ez karim mezin jî bikim tamam. طبعا اقول لك بسيط يعني. اجا انا ابغى كازب سكريني بس يعني لانه فكري لانه انا ابغى مثلا متعلم الفرد ايد قلت كنجي قلت يا ديوار قلت يا ديوار مثلا ابغى وك قزيزي يعني وك اكواريوم بيجن بالانجليزي حوض سمك يعني وك يا بحر يعني وك بحر طبعا تقاربها بغير قلب اشكال بحري يعني. فبجي قلت كنجي تجافر بفتل يعني او فتل عندنا هون جي يعني تعليمه جر لازم يجيبوا له جر left right يعني بقول بي ودورا تشيك ودورا ام جي قلتي بتشكي بسكن جاري يعني ذيك ودورا ما قلتي دنجي bubble درخي يعني. كازي كيدي بيش وكم الفكرة هون بتشكي ماشي الحال يعني. ما چما نمت قومي به او هان دنگ او خامه برسي شي از بهم ابا هان برقصه بدنكي معين انا نبه برقص ابا هاني انا هر یک الفيديكي الفيديكي يا تشتندن فيرد sound هفا دنگش الفيكين خامه اكل برسي فا sound دون دنگش تك الفيديكي اف دنگي جبري هنن الجم مكتبا وانا. المكتبه اف دنگش تك هنن. بريد مكتبا وانا اف دنگش تك هنن. تحل سري كيف سكن واشتر بيج بيجي واشتر بيج. اقولوا انا دنكتين انا مثلا في الشكل هذا. مثلا ضعف تشيرز مثلا شبع خلينا فردا دنگي تشوكاي مثلا. فبس قلت بخواز دنكي ددر باسكي نج يعني افجي تفاصيل انا تكار الفر لي بقرجي بحث شيك يعني. وطبعا تكارج انترنتي داخل. يعني قبل انا قشتري منكن تكار download بكج انترنت يعني. download بك ملف يخوت وملف هان كار بك دريب كودي ديج. وقتيت الكودي خين كازي بقرم قلت هر كود هاي كود. قلت هر كود اخل فيكي تيجي جربش تبي كأبي دنجي دين دنجي شفان دين دنجي فقتيرا 5 دقائق بسكن دورا ايد دين. تي كود اخو في شكل كان زي كود كيشتر فينا تشيك يعني. انا ابا هاني. اما جرب خيو اول شيء حر انا كاسكي مر لازم يجبوك جبو دورا بالشغل يعني. فآلا كاسك فاي هباي زبين بيلك اب آلا كاسك لازم يجبون به البرنامج ما بالشغل. الفيديكي اف بالرينا هان بري تشيكرن لانه اف كاركتر نم تشيكري بس تكارش خوري تشيك جرب كوستيوم يعني. سي یک دو سه چهار حركات هنا جاركي اولو سكني وجاركي اولو سكني يعني هيك رسم عندي والفرت كارش خور رسمات ناتج تشيك يعني تكارش خور برت برنامجك رسم وقت بيت ماب يعني. تكار الفرق كاركتر ناتج تشيك تجرب نيو هالفيديك وتيك تشيك جاركي خلود تقفيزه وجاركي نجي خويا تكشيني راستك. فاذا جربي اولو بك ثاني كيف سكن دورا اولو بك دورا اولو بك دورا دورا كشف هدو بكري وببرنامج او براقص ودورا جاز بكا دنج جيردين يعني. اجي كو كودا مولو يعني. Û taban dikare ana fa alwana bixêrîn serê nav çavê namezin bikit yani dikare yani bi netîcê hin kare simandî yani. Tu jî kare va resma bixêrîn yani. Min e vêna kiştekî dikare bixêrîn. Bes ana em yani tedî wext tune ji bo em ê îtîmadê ser ak berê heyî bikin. Baş e ez ê dûra jêr bêxeyo destê xwe ewilî ewilî dûr destê xwe rak dûr nigê xwe hil wê bibe wek reqsê yani. Ve ez ê jêr bêjim ew telîmak heye em jêr bêjin em jêr bê next costume yani. Next jêr bê next yani. Havayê next ka baş bû. Ez ê telîma xwe li vir deynim ana. Next costume avayê. Ava han ji min lazim. Ana ez kengî venaxim destê xwe bixêrîn. Wê bi her a ewa destê carkê destê xwe rakiriye. Carkê nigê xwe rakiriye û kenû dibû wek reqsê yani. Her ez lê dixim min e şekilê dixêre. Îca ez ê çi rokim ez ê ew loop bînim ewa ki tim wilo dikî yanî. Ewayat kontrol de yî avayî û ez ê jir bê forever forever eva han zê bînim yani. Eva han. Ana jir eva han ez vêna bînim vê dekê deynim. Û vêna têxim hundirê vêna de Ez ê ana deng jî ji bo xwe ma wa suala deng dikir zê çê. Bes wext gelek çend. Aha. Min e kodek besît gelekî gelekî yani her carê wê here şekilkî tê. Bes lê dixê min a hewlo dika wa diraqis. Yani her carê dibe next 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 bes nasekin. Ez karim jê piçkî bisekin mesela ez karim jê mesela 0.2 من الثانية bisekin yani bo nexurt biherek yani. û ez karim ca bo mosîqa jî pêrdeynim ez ê kodkê diçêkim ez ê forever kê dibînim vê yekê û ez ê çike keskê dibînim vê dekê û ana ji bo deng ez ê ana ca ji te bêjim vê deng jî. Min mosîqa jî jêr deyim. Play sound pop ne pop îca û em ê ala kesk jî bînin ji bo nîzama bernamca scratch bû. Kesk me bi xelet aniye. Avayî. Ena wê dikir. Ena wê dikir. Ena bavêj. Ena ena birekivî. Di kod cem çêbûn. Kodek ji bo dengê û kodek çi kodê. Bes ev dengê han cazê bixeyrînin. Ev deng zê bixeyrînin. Zarek zê herim cê denga. Zê herim cê denga. û ez ê jêr bêjim bela disco be mesela. Avayî. Vêdekî ca eva şîn wê denga gişa pêş min ki zaid min zaid yani idafe deng. فمثلا تلفيك دين ديسكو او بوب او زاشي او تداخل الانترنت تباناك. زعما خوش غيان انا. يعني ماشي الحال ماشي الحال بلا تكارجا دنگ بقطيني مظن بك دنگ خوشي قالن دوزرا بك يا بچكي جي بقطيني مثلا دنگ بيش تكانا واولو يا دنگ نو دنگ رقصي بس لانه ما فولو كتجربه ما بايا جازه بقرن زفرنگم كود اخوا وجازه فينا هم بغيرين مش اول دين على فيدك على فيدك كان خيني دنگ تغيرين اشترت بفاي ديسكو ديسكونسرت ديسكونكت بشكلي انا جرب بيش جاوي دنگ دنگش من هوا حرب تشكيتكي دنگ ناجي بيري باش. Bêdeng bixeyrin bikin dîsko yanî ya bikin dans mesela. Ji rê bisekin wext cem me nemane. Bi vî şiklê hanê. Ez ê herim cê dengal vê dekê. Û ez ê herim li vir deng dengkî dengkî dixtiyar bikim. Û vê dekê ez ê jêr deynim dans. Li vir çûs dans ji kulekê bi çêdibe. Kîjan bû ev? Kîjan ev jî ne baş e? Kîjan ji wan? Baş e. Ev baş e. Ev baş e. Îzan me vîna ixtiyar bikin. Avay. Min ev han ev. Taban dikare biqisîne piçkî jê di diwal hev dixwîne ew ca dibê bê xwe birayê çe. Maşî hal vegerim koda xwe. Navê na Dan Celebrate navê wê na. Ez ê vê na bixêrînim îca. Ji ber ne vê na dixwazim ana. Bir sekinde. Heta ez deng bixêrîm. Avay. Dan Celebrate. Aca wilo vî şiklî. Ve li vê dekê îca ana ez bişixulînim. Ji kar dikar di siya de negiş vebdûr biraqsin yani çi yani çê dibe. Ana wext me dema em gelek tişt pêş kirana. Û ez ê bisekinim ana vê dekê. Ji bo deng îcar tê çilo ev han min ji înternetê bes ser vir bisekin. Vê dekê tê jir tê li vir bisecilîn ji xwe re tê deng ji xwe bisecilîn tê li vir download bike ji cîk de. Vir tê record bike ana ez karim jê bê ez bê meselen dê werne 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 dê werne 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 ez bisecilîn dengê xwe wê eva han bireqsin dengê min rê. Ya tembûra min hebis lêxim wê bireqsin ez karim yani ez karim record bikim. Bes ser wextê masa xwe tîn ser vir hema li vir bisekin. Dikare behs bike di hundirê mekteba Scratch de wek ji vana veger kîjanê ji vana wek min ji wer got çêdibe û heke pirsa te ev pirsa te ke ev bijî a de a de ji bo tu bisecilînî tu deng bisecilînî tembûra te hebe mosîqa te hebe secila te hebe çikî te hebe tu deng gaş xwe bisecilînî û tu têx koda xwe de û a de bi tu download bike ji internet ew ji web ew ji kudekî upload sound tê bîn ji kudekê bî. Carê min çilo dikir ji tilabê xwe re min YouTube ve sefhak de YouTube ve dikir mesela strana Ciwan Haco ya Şivan yan tişt bêje û min li vir disecilan scratch ji xwe bi xwe disecilan yani nehewj tu bike bisecilînî tê nav vidê dê û li vir ca tê têx koda xwe. Yani mesela ez ê herim vêdekê YouTube û wextê me bi ser kev Abdulxan bes bi deqa xem nakbirin. Ve tê herim vêdekê tê mesela tê deynê tê deynê şivan perwer ferda. Mana Arabî çêdibin Eva şivan perwer. Mesela nizan kija strana vaya lê niftor kija stran bine mişkilê kija stranê şivan be ji bo wext yani. Tedî lê nû ez besê dem jî fecbûl û kompûterên betî dibe. Ana va heta strana şivan derkeve, ez ê herim ez ê herim scratcha xwe, ez ê li wir jêr bê bisecilî, wî dengî bisecilî. Dikûn şivan aslan dibêje, bernamca min scratch secilî nê avayê mesela vî şiklî ana ana. Ve avav dibêje ez ê vegerim scratcha xwe kanî scratcha me avayê. Ve vaya her dibêjî û li vir ez ê li vêna ji jêr bê vir bisecilîm. Min bê deqa de dua siya deha çilo ez dixwazim ez ê bisecilînim û ez ê têxim koda xwe dûr. Fikra me ev bû yanî îro bi vî şeklê anî bernamec yanî ez dixwazim û ji birê xwe yeqîn bikin ki sehl e ne zehmet e. Û ji zaroka gelkî gelkî baş e. Ka ez ê bisekinim li vê dekê. Û ev blokê ha me rol hevdû direkibîne wek lîskeyî yanî. Kitêb henin ê telîmî tê çilo bernamca tê çilo bihêle hadisa siyarê çêdibe tê çilo bihêle minîk bifire tê çilo bihêle ya tê çilo çîrokê xwe tê tê ji xwe ca tê bifikire tê bê meselen çîroka kêzê kêz xatûnê meşiya kêzê mişko dît mişko kêzê zewicîn hevdû dîtin destê hevdû girtin çûn ser behrê îca tê tê behrê çêk min ewa strana şivan dibêje bisecilî ji me îca divê ez bisekirînim ana ji bo wextê me çêk nebe. Ez ê vegerim bernamca me hat vê dekê. Îca min wext bi ser xist. Nizam eger pirsên wilo serî hebin eger pirsên ka kirbûn yanî ez ê vira bisekirînim ya cemaet xêr. Birayê Abdulxan tu eziban îro gelekî bes heger pirs hebin niza xwe me fêr zeman eger lefza min neşik bê. Ê tenzîl sot oxlî ez beqêm ji wer got eger dûra eger ne ne bes bijî ez ez cahz im ez dûra li ser yanî li ser xas jî ji wer bêjim yanî. Bernamca Scratch gelkî baş e ji mezina re ji biçûka re. Firsa emel tê de hene, firsetê şixul tê de hene, opportunity for job tê de hene. Êk wextê wana hebin, xwestin ev êk rûniştî ana yanî lockdown e û girtî ye û dinya girtî ye û hezir tecewul û wisa yanî êk ji xwe rûnên bernamca çêkin ez amade me kitêb li cem min henin ez karim ji wana bişînim mewqe henin ez karim ji wana bişînim kodêk min çêkirine ji wan bişînim ji wan bişerixînim ji kêr lazim bin ez amade me ji xidmeta vêna re kêfa min şêr tê û kêfa min tê dost û heval vî karî yanî têxin bala xwe de û îstîmal bikin bi şeklê han yanî. Ez hêvîdar im ku îro xeleka me jî ne gelkî giran bû ser we û ez ez gelek spasiya ji birayê xwe Abdulxan Tedar diçînim wîna alîkarî bi min dikir îro û heger pirsê we jî tune bin ez ê xatir ji we bixwazim heta 15 rojê de heta yanî di heftê a mana bernama min bûye heftîkê erê heftîkê na. Fehmê keng kîja rojê me we bibînin gelek dost û hevala roja pêncê meha pênca. Pêncê meha pênca înşallah di vî wextê hanê de em ê bibînin. Heta wî çaxî gişt bimînin bi xêr û xweşiyê de û bi nêzîkî eydê bû çaxî. Şeva we bi xêr. Bay bay.